السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ tamsirt i useggas wis xemsa n ulmud amenzu, asenfar amezwaru neɣ lmecruɛ رقم 1, tagzemt tis snat neɣ lmeqṭeɛ ttani. Ihi tamsirt-agi d asfugel n umulli neɣ الاحتفال بعيد ميلاد. Amulli d lɛid milad, asfugel d liḥtifal. Amulli-w amezwaru xedmeɣ-t asmi xedmeɣ 10 n yiseggasen di tudert-iw. عيد ميلادي الأول احتفلت به يوم وصلت 10 سنوات من حياتي. Ur zmireɣ ara ad ttuɣ ass-nni. لا أستطيع أن أنسى ذلك اليوم. Cwiṭ d imeṭṭi, cwiṭ d lferḥ. قليل من البكاء وقليل من الفرح. Tanezzayt في الصباح, akken kan i d-ldiɣ allen-iw, عندما فتحت عيني, yewweḍ-iyi-d yizen, وصلتني رسالة, yura-d deg-s وكتب فيها: Suref-iyi a mmi, ur zmireɣ ara ad iliɣ gar-awen, ssarameɣ-ak amulli ameggaz d tudert yenkelwin. Ihi dagi, suref-iyi a mmi, سامحني يا ولدي, ur zmireɣ ara ad iliɣ, ur zmireɣ ara, لا أستطيع, ad iliɣ, أكون, gar-awen, بينكم. Ssarameɣ-ak, أتمنى لك, amulli ameggaz, عيد ميلاد سعيد, tudert yenkelwin, وحياة سعيدة وحياة مليئة بالفرح والهناء. Deg yizen-nni, في تلك الرسالة, tedda-d tugna, هناك صورة, tugna d ṣṣura, deg-s angul, فيها angul d lgaṭu, d agaṭu, d tcemmuɛin, وشموع فوقها. Mi t-qqareɣ, عندما كنت أقرأه, allen-iw ttmermuɣent d imeṭṭi. أريد أن أبكي، عيني مملوءتان بالدموع. Imi win bɣiɣ, لأن الذي أريده, ad yili tama-w, يكون بجانبي. Yuzen-iyi-d takarḍa n umulli, بعث لي بطاقة عيد ميلاد. Ɣas akken, رغم أن, rfiɣ, rfiɣ, حزنت, rriɣ-as izen, رددت عليه الرسالة أو بعثت له بالجواب. Nniɣ-as, وقلت له: Tanemmirt a baba, شكرا يا أبي, ulac uɣilif. لا عليك. Kecmeɣ ɣer texxamt-iw, دخلت إلى غرفتي, ruɣ armi i d-ffint wallen-iw. بكيت حتى انتفخت عيناي. Uɣaleɣ kkreɣ, ceɛleɣ tiliẓri. ثم نهضت وأشعلت التلفاز. Tiliẓri d tilfaz. Ceɛleɣ tiliẓri ad ttuɣ aɣilif-iw, كي أنسى همي. Ɣef tis 12, على الساعة 12, ṣubbeɣ, ččiɣ imekli d watmaten-iw. Ṣubbeɣ, نزلت, ččiɣ imekli, أكلت الغداء أو تغذيت مع أخويا أو مع أخواتي. Kra akken akk mmeslayen, طالما هم يتحدثون أو كانوا يتحدثون، nekk, أنا, awal ur yi-d-yuli, لم أقل ولا كلمة. Akken kfiɣ, uliɣ ad sgunfuɣ cwiṭ. عندما أنهيت من غدائي، صعدت لأستريح, ad sgunfuɣ, أستريح قليلا. Mi tewweḍ tamart tis 15, عندما وصلت الساعة 3, tessawel-iyi yemma, نادتني أمي, ad mmagreɣ imeddukal-iw, كي ألاقي أصدقائي. Ufiɣ imesri yeččur, imesri d aṣalun. Ufiɣ imesri yeččur, وجدت قاعة الاستقبال مملوءة. Usan-d akk wid i d-snubegteɣ, جاءوا جميعا أصدقائي. Mi ḍalleɣ seg tewwurt, عندما طليت من الباب, ikad-iyi-d ɣef tgida, iqubel-iyi-d ɣef ṭṭabla neɣ على الطاولة, angul ideg ẓẓant tcemmuɛin. إذن عندما طليت من الباب قابلني agaṭu, الحلوى التي غرست فيه الشموع. Sexsin tiftilin. Sexsin tiftilin, أطفأوا الأنوار. Bdan cennun, بدأوا يغنون. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, عيد ميلاد سعيد. Amulli ameggaz, عيد ميلاد سعيد. Akken kan ruḥeɣ ad sexsiɣ tiftilin, عندما ذهبت لأطفئ الأنوار، nesla i usṭebṭeb. سمعنا طرق على الباب. Asṭebṭeb, win yesṭebṭuben, asṭebṭbeḍ ɣef tewwurt. Tenṭeq-d yemma, قالت أمي: Ruḥ, اذهب, ldi-d tawwurt, a mmi. افتح الباب يا ولدي. Ahat d yiwen seg imeddukal-ik. أظن أن أحد من أصدقائك. Ldi-d tawwurt, ldiɣ-d tawwurt, فتحت الباب, ufiɣ-d d baba. وجدت أبي. وجدت أبي s usefk, s usefk, asefk d akadu, asefk d akadu deg ufus, في يده. وجدت هدية في يده. Nekcem akken s aguns n uxxam. دخلنا جميعا إلى ساحة البيت. دخلنا جميعا إلى المنزل. Cnan-iyi-d akken llan, غنوا لي جميعا، amulli ameggaz, عيد ميلاد سعيد. Udem-iw yecmumeḥ. تبسمت، ul-iw yeččur-d d tumert, قلبي ممتلئ بالفرح. Ay yelha umulli mi temlal tasa d way turew. كم جميل أن نلتقي في عيد ميلاد، العيد ميلاد جميل بوجود العائلة معا. Wagi d aḍris sɣur N. Ḥalit d Ɛli d Lwennis. Ihi ad d-nɛiwed kan s tmaziɣt. Dagi ma wen-d-qqareɣ akka, wen-d-ssefhameɣ, ilaq ad tecfum ɣef wawalen-agi n tmaziɣt, akken ma tɛawdem ad ten-teɣrem, ad sen-tecfum. Ur ttkalem ara ɣef tutlayt-agi s wacu wen-d-ssefhameɣ, ama d taɛrabt, ama sexdameɣ tarumit, bac kan ad tfehmem. Meɛna ma teẓram belli asfuggel d liḥtifal, ilaq ad tecfum usfuggel-agi. Amulli d l'anniversaire, ilaq ad tecfum. La prochaine fois ad teslem amulli, ẓriɣ belli d l'anniversaire, ad sleɣ asfuggel, ẓriɣ belli d liḥtifal. Ihi, nekkini ad wen-ssishileɣ amek ad tfehmem, meɛna kunwi ilaq ad tecfum ɣef yimeslayen-agi, ad tecfum ɣef wawalen-agi. Ihi ad nɛiwed. Amulli-w amezwaru, xedmeɣ-t asmi semdeɣ 10 n yiseggasen di tudert-iw. Ur zmireɣ ara ad ttuɣ ass-nni. Cwiṭ d imeṭṭi, cwiṭ d lferḥ. Tanezzayt, akken kan i d-ldiɣ allen-iw, yewweḍ-iyi-d yizen. Yura-d deg-s: "Suref-iyi a mmi, ur zmireɣ ara ad iliɣ gar-awen. Ssarameɣ-ak amulli ameggaz d tudert yenkelwin." Deg yizen-nni tedda-d tugna deg-s angul d tcemmuɛin. Mi t-qqareɣ, allen-iw ttmermuɣent d imeṭṭi, imi win bɣiɣ ad yili tama-w yuzen-iyi-d takarḍa n umulli. Ɣas akken rfiɣ, rriɣ-as izen, nniɣ-as: "Tanemmirt a baba, ulac uɣilif." Kecmeɣ ɣer texxamt-iw, ruɣ armi d-ffint wallen-iw. Uɣaleɣ, kkreɣ, ceɛleɣ tiliẓri ad ttuɣ aɣilif-iw. Ɣef tis 12, ṣubbeɣ, ččiɣ imekli d watmaten-iw. Kra akken akk mmeslayen, nekk awal ur yi-d-yuli. Akken kfiɣ, uliɣ ad sgunfuɣ cwiṭ. Mi tewweḍ tamart tis 15 neɣ tis 3 ɣef 3 n tmeddit, tessawel-iyi-n yemma ad mmagreɣ imeddukal-iw. Ufiɣ amesri yeččur. Usan-d akk wid i d-snubegteɣ. Mi ḍalleɣ si tewwurt, ikad-iyi-d ɣef tgida ungul ideg ẓẓant tcemmuɛin, sexsin tiftilin, bdan cennun: "Amulli ameggaz, amulli ameggaz." Akken kan ruḥeɣ ad sexsiɣ tiftilin, nesla i usṭebṭeb. Tenṭeq-d yemma. Tenṭeq-d yemma: "Ruḥ, ruḥ, Ldi-d tawwurt a mmi, ahat d yiwen seg imeddukal-ik. Ldiɣ-d tawwurt, ufiɣ d baba s usefk, baba s usefk deg ufus. Nekcem akken s aguns n uxxam, cnan-iyi-d akken llan amulli ameggaz. Udem-iw yecmumeḥ, ul-iw yeččur-d d tumert. Ay yelha umulli mi temlal tasa d way tura. Ihi dagi tura nruḥ ar isteqsiyen. Ad gzuɣ aḍris, أدرس النص. Ɣef wacu d-yettmeslay uḍris? عن ماذا يتحدث هذا النص؟ Dagi fkiɣ-awen-d tiririt. Ad nruḥ asteqsi wis sin, tadyant-a teḍra neɣ ala? Acḥal n iseggasen i yesma, c'est-à-dire tadyant-a, هذه القصة جرت أم حدثت أم لا؟ Acḥal n iseggasen i yesmed uqcic-agi di leɛmer-is? كم سنة لديه هذا الولد من عمره؟ Acu i yesnuɣnin aqcic ass n umulli-ines? ماذا أحزن الولد يوم عيد ميلاده؟ Amek yekfa umulli n uqcic-agi? كيف انتهى عيد ميلاد هذا الولد؟ Sufeɣ-d inamalen n wakud yellan deg uḍris, استخرج كلمة تدل على الوقت في هذا النص. Analas d awadem neɣ ala? الكاتب هل هو شخصية في النص أم لا؟ Anta timeẓri ideg ftin yimyagen n uḍris? Idan, dagini ad d-tinim anwa, acu, les verbes yellan daxel uḍris-agi, acuɣer, anwa le temps uɣur conjugué. Ihi dagini, asteqsi amezwaru, nnan-d ɣef wacu d-yettmeslay uḍris. Aḍris yettmeslay-d ɣef umulli. Ihi yettmeslay-d ɣef umulli. Tadyant-a teḍra neɣ ala? Ih, tadyant-agi teḍra. Tadyant-agi teḍra. D aqcic-agi d-iḥekkun ɣef wasmi yesɛedda amulli-ines, ihi teḍra. Aseqsi wis tlata, acḥal n yiseggasen i yesmed uqcic-agi di leɛmer-is? Ihi aqcic-agi di leɛmer-is 10 n yiseggasen. Aseqsi wis rebɛa, acu i yesnuɣnin aqcic-agi ass n umulli-ines? Ihi, aseqsi wis rebɛa, aqcic-agi yesnuɣni-t yizen i s-d-iceggeɛ baba-s imi ur yezmir ara ad yili gar-asen. Aseqsi wis xemsa, amek yekfa umulli n uqcic-agi? Ihi dagi tiririt, amulli n uqcic-agi yekfa s tisin n baba-s. Baba-s yuɣal yusa-d yeḥḍer amulli n mmi-s. Sufeɣ-d inamalen n wakud yellan deg uḍris. Ihi, inamalen yellan n wakud. Inamalen n wakud yellan deg uḍris. Akud zeɛma d lweqt, lweqt nesɛa ass-nni, armi, kra akken, kra akken, mi, wigi kulli ttkanen-d akud, tamart tis 15, ɣef ssaɛa tis 15, wagi d lweqt, yeskan-d lweqt. Ihi, ad nruḥ ar usteqsi wis sebɛa. Analas d awadem neɣ ala? Analas d awadem, imi yenna-d kecmeɣ, sawel-iyi-n, sawel-iyi-n, ldiɣ-d, ḥekkun-d ɣef umulli-ines. Ihi dagini, ma nwali udem amezwaru, ama d asget, ama d asuf, ad neḥṣu belli analas d awadem deg uḍris. Ma d-yini ṣubbeɣ-d, ad wen-d-ḥkuɣ, ad wen-d-iniɣ ruḥeɣ, neɣ akkagi, neɣ akka. Xedmeɣ-t. Lukan mačči d awadem, ad d-yini yexdem amulli-ines, neɣ iruḥ, yusa-d baba-s, iceggeɛ-as-d baba-s tabrat. C'est-à-dire ad d-yeḥku ɣef udem-agi, ad yili d udem wis tlata, netta. Mais puisque d udem wa d amezwaru, udem amezwaru, naf akk imyagen yeftin ad t-naf d udem amezwaru, ruḥeɣ, tan dagini ruḥeɣ nekk, nekcem, dagi udem amezwaru asget. Ma naf akkagi ṣafi neḥṣu analas d awadem deg uḍris. Asteqsi aneggaru. Anta timeẓri ideg ftin yimyagen n uḍris? Tuget n yimyagen n uḍris-agi ftin ɣer yizri imi yella d-iḥekku ɣef wayen iɛeddan. Atan amedya. Tewweḍ, tessawel, ḍalleɣ, wigi akk d izri. Ihi, tuget n yemyagen yellan deg uḍris-agi d izri. Ruḥeɣ, sexsiɣ, nesla, d izri akk, twalam yeččur. Ar taggara. Ihi, tuget n yemyagen ftin ɣer yizri. Ihi, dagi fkiɣ-awen-d awalen i iṣeɛben cwiya, xedmeɣ-awen-ten-id explication-ines s trumit. Nesɛa tamart, c'est l'heure, amulli d l'anniversaire, tanezzayt, c'est le matin, yenkelwi, yenkelwin, neɣ tankelwit, c'est la prospérité s trumit, izen, c'est le message, angul, c'est le gâteau, takarḍa n umulli, c'est les cartes d'anniversaire, tiliẓri d la télévision, sgunfu, repose, reposer, neɣ istariḥ, imesri, c'est le salon, snubegteɣ, ɛerḍeɣ, mes invités, snubegteɣ, c'est-à-dire snubegteɣ, ɛerḍeɣ, mačči invité, j'ai invité. Snubegteɣ, j'ai invité mes amis, neɣ snubegteɣ imeddukal-iw. Tumert, tumert lmeɛna-ines d lferḥ. Tumert lmeɛna-ines d lferḥ. Ihi, ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel, yelha, ar temsirt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Tesɛam les feuilles-agi, neɣ l'explication, c'est-à-dire les photos n les leçons-agi, ad ten-tafem di la page n Facebook, Cours de tamaziɣt. Ketbem kan Cours de tamaziɣt, ad tafem les pages. Kra n win partagiɣ ɣer YouTube, spartagiɣ di la page n Facebook, Cours de tamaziɣt. Ssarameɣ-awen ass igerrzen, ar tamsirt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi.